guys. Kami mau pergi. Nanti aku ambil. Jadi jalanannya itu masih jauh, agak lama-lama dikit. Ya guys. Itu Gary, dia dewa digendong sama Indo namanya. Oh ya view. Jalan ketawa apa deh? Telolet. Jadi kita pelan-pelan aja. Ayo jalan. Om, telolet om. Oh. Bilang kami om, telolet om. Om, telolet om. 1, 2, 3. Om, telolet om. Bilang lagi. Om, telolet om. Gimana tuh pasang nih? Sudah kita. Yang kan cepet. Kita aja sekarang yang bikin kah? Oh, babi pintar. Itu nih sekolah gini. Bu. Bilang ke om, telolet om. Babi. Om, telolet om. Babi. Jadi kita lagi ada di taman. Babi. Om, telolet om. Guys, Gary, lihat sini. Sebenarnya tuh kita lagi ada di sini. Babi. Lihat nih, lihat. Kasih bunyi. Lihat nih orang. Kasih bunyi Ji. Lagi. Bau. Bau. Babi. Bilang apa? Jadi itu dia di atas. Ada rumah. Itu taman anak-anak, kita taman yang besar. Itu taman rumah ya. Ini taman kecil. Aku mau ambil daun jeruk dulu ya, yang harum itu di taman. Aku nggak potong kok, yang jeruk aja yang aku ambil. Ini dia daun jeruknya. Nah, harum banget loh guys. Tunggu ya, aku robek sebentar ya guys. Ini dia aku udah robek. Harum sekali. Harum nggak? Harum. Oh, bikin tahu apa Be? Teloletnya. Ini tuh harum jeruk. Bukan itu. Wih, yang mana sih? Nah guys, ini harum. Apa sih? Pasang teloletnya. Mana panggil koma? Harum juga sih. Anjing Gary, anjing. Kau secantik Pindah anjing. Jadi aku lagi di bawah pohon. Gary. Gary, aku akan berdiri dulu. Iya. Bilang ke om, telolet om. Om, telolet om. Aduh. Bilang keras-keras. Om, telolet om. Bilang apa lagi ya? Halo. Om, telolet om.
Ulang. Om, telolet om. Ya aku le babi. Tidak apa. Jadi sebenarnya itu aku lagi sakit guys. Lihat ya lidah aku seperti. Guys, ini apa guys? Tebak. Lihat. Ada.